Ibu gedang gamaq kakai si putun awis. Juju gedang gamaq kakai si putun awis. Talet sebie gamaq kakaq lidi selendang. Talet sebie gamaq kakaq lidi selendang. Gitaq ku tandang side kakaq mele ku nangis. Gitaq ku tandang side kakaq mele ku nangis. Ku tangis side gamaq kakaq saq lalo telang. Ku tangis side gamaq kakaq saq lalo telang. Panas jae gamaq kakaq sepenggiliq. Panas jae gamaq kakaq sepenggiliq. Sebie tandan gamaq kakaq jari sedaq. Sebie tandan gamaq kakaq jari sedaq. Pedas bae gamaq kakaq ruen demeriq. Pedas bae gamaq kakaq ruen demeriq. Ape entan aku kakaq saq uwah salaq? Ape entan aku kakaq saq uwah salaq? Ya Allah. Neh, laguq lamun kedua senggeger sini nama suron keruan. Ite ditembeli si bali udara. Ya, buat terkait pasan aja deh. Ape lampu leq penakaq aku ola bawang leq bawaq mita. Ape kalung kakaq solah doa siku kita aku ngadu senggeger Nabi Daud. Berembe tande kadu senggeger Nabi Daud, aku mandi raus leq sedin laut. Keruan amat kedua, coba side si kemele ye bali dari sini. Kenyelo ndeq tekut marantokan si batu. Tekut marantokan si batu, tekelem si pipiku. Apa ketenaq, maraq ndeq mele. Temu ketenaq ndeq mele. Eh, bukan. Side kemele. Toaq daging ben rambut. Nah, iye, toq pada kedua sama menina. Aneh kan, pernah aja Hairi.